Loron kmanek, loron di'ak, maluk rona-na'in Rádiu FM no haree-na'in GMN Maka Domin Kristu. Loron ohin ha'u Padre Carlito da Costa Araújo hakarak konvida ita atu ita reflete hamutuk kona-ba Na'in Feto Virjen Maria, nu'udar modelu disípula iha mundu ohin loron ninian. Nu'udar sarani ka nu'udar kristaun, ita hotu hatene sé mak Maria, Jesus nia inan. Jesus nia inan Maria mak nu'udar ezemplár disípula nian ne'ebé perfeitu ba sarani katólika sira. Nia hatudu obediénsia, hatudu haraik an, no dependénsia tomak ba iha Maromak nia providénsia ka Maromak nia hakarak sira. Nu'udar sarani katólika, ita mós hetan konvite atu banati tuir virtude sira husi Maria ninian, atu moris tuir ninia esperiénsia espirituál, ninia virtude sira, ninia hahalok kmanek sira, ne'ebé mak halo nia sai feto ida ne'ebé mak hetan fatin kmanek iha Maromak futar oin nu'udar Maromak nia inan. Na'in Feto maka ezemplu ideál husi kreda ka modelu Maromak nia atan nian ba ita sira ne'ebé mak moris iha tempu agora daudaun. Ita bele haree iha nia liafuan rasik ne'ebé mak nia hatán ba Maromak nia bolu hodi sai Maromak nia inan. Ha'u mak ne'e atu halo tuir Ita-Boot nia futar liafuan ba. Liafuan ida ne'ebé mak Maria hasai husi ninia ibun, wainhira anju Gabriel fó mensajen ba nia katak nia sai Maromak nia inan, liafuan ida-ne'e sai xave iha Na'in Feto Maria nia moris tomak. Nia iha komitmentu, kompromisu atu obedese ba Maromak, halo tuir saida mak Maromak nia hakarak. Nia repozisaun ninia an nu'udar disípula, nu'udar atan ida ne'ebé mak iha prontidaun halo tuir Maromak nia hakarak sira. Iha ita-nia esperiénsia moris loron-loron iha mundu ohin loron ninian, ema hotu-hotu tama iha realidade kompetisaun. Ema kompete atu sai sé mak sai boot liu, sé mak sai lideransa, sé mak sai ida ne'ebé mak altu liu, ho karreira, ho pozisaun sira ne'ebé mak ema duni, ema buka iha ema nia moris loron-loron ninian. Tan ne'e, iha biban kmanek ida-ne'e ha'u hakarak konvida ita, iha ita sira ne'ebé mak moris iha mundu modernu, mundu avansadu ida-ne'e, atu ita foti fila fali figura Maria, Na'in Feto Jesus nia inan, nu'udar modelu disípula ida mai ita. Atu iha mundu ida ne'ebé mak nakonu ho kompetisaun, ita tenke nafatin iha espíritu umildade, espíritu pasiénsia, liuliu ita-nia sinseridade atu moris ho Maromak, atu moris iha Maromak nia perseveransa. Tan ne'e mak ita haree iha Evanjellu Lucas, kapítulu 1, versíkulu 38. Maria rasik dehan, loos duni, ha'u mak Maromak nia atan atu halo tuir Ita-nia liafuan ba. Liafuan ida-ne'e inspira ema barak. No ita haree iha Igreja Katólika nia laran, iha santu santa barak tebes mak hetan inspirasaun hosi Na'in Feto Virjen Maria nia hatán ba Maromak nia bolu ida-ne'e. Na'in Feto Maria resposta hatudu kedas ninia prontidaun atu tau ema barak nia interese no Maromak nia vontade aas liu ka dook liu saida mak sai interese pesoál nu'udar ema ou nu'udar feto ida. Maria sai modelu mai ita, tanba nia la preokupa ho saida mak atu bele fó satisfasaun ba nia, ou saida mak bele fó ksolok ba ninia moris nia hakarak. Maibé Maria fó prioridade liu saida mak Maromak ninia hakarak, no saida mak bele lori vantajen, lori salvasaun ba mundu, ba ema barak ninian. Maria sai ezemplu ba kreda ho ninia konfiansa no obediénsia ba Kristu. Nia sai ida ne'ebé mak hili, ne'ebé mak hetan perseverasaun hosi Maromak, no marka nu'udar feto ne'ebé merese liu iha feto sira hotu-hotu nia leet. Maria hetan haketak nu'udar feto ne'ebé hetan bensaun. Agora ita haree, saida mak ita bele aprende, ou ita bele estuda hosi Maria, Jesus nia inan, atu ita bele sai disípula nu'udar sarani ida iha Maromak nia futar oin. Hanesan Maria, atu sai kristaun ida ne'ebé mak di'ak, ita tenke moris iha espíritu obediénsia no dependénsia tomak ba Maromak nia providénsia ou Maromak nia grasa. Na'in Feto Virjen Maria ho haraik-an simu lia mensajen hosi anju Gabriel katak nia sei sai Maromak nia inan. Nia ho fiar nia dehan loos duni, Na'i, ha'u ita-nia atan halo tuir de'it Ita-Boot nia hakarak. Disponibilidade no prontidaun ida ne'ebé mak sai husi ninia an rasik, katak nia fó importánsia ba Maromak nia hakarak duké ba ninia hakarak rasik. Maria mós nu'udar ezemplár mai ita, nu'udar figura fiar metin ka esperansa metin iha Maromak. Nia kontinua fiar iha Maromak nia planu, maske nia hasoru difikuldade, sofrimentu sira. Mezmu ke Maria nu'udar feto ida ne'ebé mak benzidu, maibé la'ós dehan katak nia livre husi preokupasaun, problema, obstákulu sira. Nia nafatin hanesan ita, hasoru difikuldade, hasoru obstákulu, problema, maibé buat ida ne'ebé mak halo nia fiar mak ninia konfiansa, esperansa ba Maromak. Maria mós hatudu mai ita modelu modéstia. Maria nu'udar figura ida ne'ebé simples no haraik an. Maske bainhira nia hetan nomeasaun nu'udar Maromak nia inan, maibé nia nafatin haraik an, nia nafatin umilde. Hatudu katak buat hotu-hotu tuir Maromak nia hakarak, la'ós tuir Maria ninia hakarak sira. Maria nu'udar figura ida ne'ebé mak aberta. Nia nakloke ba Maromak ninia planu salvasaun ninian. Na'in-Feto Maria nakloke ba Maromak nia planu no prontu atu sai Maromak nia instrumentu. Tan ne'e, bolu mós ita atu iha kondisaun saida de'it, ita sira-ne'e tenke konsiente katak ita instrumentu Maromak nian. Entaun ita tenke iha prontidaun atu halo saida mak ba Maromak nia hakarak sira, duké fó prioridade ba saida mak sai ita-nia hakarak ou ita-nia prazér sira. Maria sai mós nu'udar modelu fidelidade. Maria fiél nafatin hodi akompaña Jesus iha ninia misaun sira hotu. Maske krús nia okos, Na'in-Feto Virjen Maria nafatin hatudu nia lealdade. Ezemplu nu'udar dixípula ida ne'ebé mak fiél iha esperiénsia moris sira hotu, liuliu iha sofrimentu, iha difikuldade, iha obstákulu sira. Maria fó hanoin mós mai ita, ita tuir Maromak, fiar Maromak, la'ós iha ita-nia alegre, gratidaun sira de'it. Maibé ita mós fiél ba Maromak, leál ba Maromak, iha ita-nia sofrimentu, tantu mós iha ita-nia difikuldade sira. Maria mós hanorin ita atu ita sai dixípulu ida ne'ebé mak bele rona ho ita-nia tilun, bele rona ho ita-nia fuan. Fidelidade husi Maria, ou esperansa husi Maria nian mosu, tanba Maria la rona de'it husi ninia tilun, maibé nia koko atu rona Maromak nia liafuan sira iha ninia fuan. Nia tau buat hotu-hotu, esperiénsia hotu ne'ebé mak nia hasoru iha ninia fuan, hodi nafatin tau konfiansa ba Maromak. Tan ne'e belun doben sira mak ha'u hadomi iha Kristu, ita imita Maria, nu'udar katólika, ita fiar katak ita bele buras ka krese iha ita-nia esperiénsia santidade nian ho Maromak liuhusi ita-nia orasaun ka liuhusi ita-nia fiar sira. Ita hotu nu'udar peregrinu, nu'udar lawrai-na'in iha mundu ida-ne'e. Tan ne'e ita-nia peregrinasaun nu'udar ema fiar-na'in sei termina iha santidade Maromak ninian. Tan ne'e ita harohan ba Maromak atu Maromak nia tulun, Maromak nia kbiit, no Maromak nia grasa de'it. Loron ba loron, iha ita-nia difikuldade sira, iha ita-nia limitasaun, iha ita-nia obstákulu, difikuldade sira, Maromak nafatin hamahan ita ho ninia bensaun sira hotu. Nia nafatin haruka ninia Espíritu mai ita atu fortaleza ita, atu hakbiit ita, atu nune'e iha ita-nia peregrinasaun moris nian, ita hotu-hotu halo viajen no para iha santidade Maromak nian ne'ebé mak nia haraik ba ema fiar-na'in sira. Ita harohan atu Maromak rona ita, no liuhusi intersesaun Virjen Maria ninian, nia bele harohan Maromak nia grasa, harohan Maromak nia bensaun ba ita hotu-hotu. Atu nune'e iha ita-nia moris loroloron ninian, ita sai dixípula ida ne'ebé mak di'ak, hanesan Maria ne'ebé mak nafatin hatudu nia prontidaun atu serví, atu dedika ninia an, atu fó ninia an ba Maromak nia di'ak, ba mundu ema hotu-hotu nia salvasaun. Ita harohan atu Maromak rona ita, haraik bensaun mai ita.